Bon, Maryse a deuio bremañ? Oa fortuniet. Ar gozh, an naig, ar pezh lâret enni soñjal ivez, ma, bremañ mevel atav, evel tout va amezeien, me c'houie bugale vihan dervezh bennak. Bremañ mont war va leve, mes amzer da voumouna va bugale vihan alato ivez. Met kaer he doa gedal an anv ebet ar bugel ebet. Hag e amezeien tout aze e pourmen bugaligoù, c'hoari ganto war an tevenn. An dra-mañ eo e kerfichenn en amezogez din-me. Marteze bet graet. Hag hi digeriñ ar c'hased war tenn an tamm plastik. Ah, gisti! An dra-mañ eo! Mat! Abaoe penaos an gozh amañ, eus penn endro e sac'h. Hag hi mont ha kemeret ur pech a pase glan. Ha toulloù, toulloù, ha toulloù, ha toulloù. Ha lakaet brav war he c'hased en-dro evit ma Ha bremañ o welet la naig. Oh, pegen brav, pegen kaer. Mat oa el lâret an naig bremañ e vont da bourmen anezhi en e voiture vihan evit ma graet. Bremañ fourre ba moto. An oa neus ket gwelet peurez bec'h oad ba ar c'hontre na pur kentoc'h e gra kafe bras. Ba boledoù bihan. Ne bremañ eus ket anv ken a gafe an dra bet prezidant e bouch bihan e man e kognak ya bremañ eus ket. Bec'h oad nen tra. War ar journal e welez da c'houde, ah, salta, ah, ya, traoù nevez, ya, ah, ma, mo ket gwelet. Setu an naig e pourmen e merc'h vihan. Hag ar mammoù kozh all kea deuet da sellet outi neuze ba en e voiture vihan hag a lavaras d'an naig, oh, mestra, ma gedal peus ranket me. Mestra va, peus o deus dibabet ar batrez vihan disevel dit pegen brav eo, gwas brav eo d'ar mabig Jezuz eo. Oh, oh, la naig, n'eo ket drol, honnezh a zo bet silet.